Уйжар хоржна варжон телевизор макашчита эфира ижара рад, а моя амонын барта абоныр хаудышты манма. Маном кутарта айда. Аз хатма хан хашканзыштам театра тахай. Дартыл назурзыштам. Харжара джиедорта байтахта, ама актерта Адам Рахмарахаштой спектакль Ричард Артыкаг. Удиш я премьера. Хема айжар уйузан назырдышар. Театр Адам Сарда ахчак банат каяхшы уй дежардык кагнау. Усыштытылма ауайын канут. Сцена ил уаржондар актерта залыта бир Адам. Алы варшы бірттір налқышы ырмаштар артиста самадишаг монологта, ама жардама зауга музыка. Артиста арфқуды джинзыртта уажарды тымма магышка алых жонын каранта райгурын канзыштым. Камайдаруа анаман ксыбырышта гма зинетта айрохузышты. Чидар тауа спектакль фашта ног жонын зинеттима расаузан. Автома ишти андар анг арантызак улдар яккоиш канзан. Юны хашай сыбырыштыгма актер тима агулф канзыштут театра самадишак дунема. Удавам фарштыта дарфажынзан. Радиуса хабар махюлдарысыд. Уттан табахшау табалой номыл пацахадун академион драмон театра. Асымай забайгум штай фанзам театралон сезон. Сцены лшыварт той Уильям Шекспира историон пьеса магашка аварт спектакль Ричард Артыкаг. Я режиссеру на республика, а макашак балкарыш кухта артист Уалата Гиви. Кудасит спектакль уйта бажонзыштам на уаждите фарсы. Абон на студии мамах арбахуттам сагатир что наш кухта артист Джиты Эдуард. А что арагон актер Татуата Михаил ама хансакты Мариной. Гашнам саут. Бужна кербаз что табон махмауи, ама фанды фацади дарш махан рарфа канен. Удиш раджи премьера, штай фанзам сезон, театралу юбилеон кайжагны кау, моментынгых шишгону, кайнам рбаз что туй. Эдуард, кадгананиш вот дауи райдаем. Эдуард, фетта майуса самадишаг, арфқудаджин спектакль, бирата жардама кайжагны кау фасид. Даумагашка, мананартакана намагай кашан сахам адам дарчина фетта спектакль. Махир даумагашка, сусынжагзана сайта хайуса спектакль. Хер куджахтай магашка, чине фетта, уи оман мажарда жагама фина у спектакль. Спектаклю танг актуалун. Уман моя на ходок женам сатасавы жаха курил, с футболыш тасавы, она сабдишенс мах спектакле, яудонта шашарыл шхасдышты, ама мамагашка утанга актуалун. Яр заишахам сцената масам адеймагана на ходок Умар хайге на бун на саштышик кашен нау. Райшам шивалат сцена. Яусы сцена макфакашин вад масаж славай Сирии шивалат такашмат. Манма са арах февдишенс телевнады. Ама танг жан кашану усы хабартам. Ама яума гашка утанг актуалун. Ярай да нахаш жахтай чине майфетта махан театр макашта шахоршта шафалдар хайқагаган кашынс рмаштар нахи ирон пьесатам. Классика шажардам миратан насау. Классика тау анамалга. وي أنوشي أنوش ما كان سرقة أما كلاسيكي الآخر كانز كاشتر فلتر در أشتوكاك فلتر در شتاي ود خيشتر فلتر چينه ماي باجونه چينه جونه يودر زبيرز در ترايشه أما يوم ماجشكا و ماجشكا تنقاك تالون ير نخشت يلدر مخيمنا يشتن فلا والتا جيفين ясарам бол биревад яла баршир бамбрт кутта рыгол фашивады. Херз махсалдыр эштем каржын актерса артас парай. Ама
на Арагон зинад маханна саштылавадиш, масам ивай халагдыр баканам. Одон кот самадише кушинс, жмах иркодыкан махибунта. Махафтана куштам. Махи ашайттам. Фалехадун яхам забах фашивадышты. Ама яфта кушинс, масамлаг яфта кашке баржай. Ама сен мажарда жағы бира хорж анташсинат ирон театры сценайл тан хорж фашиваднамиш асы хат. Ама сен мажарда жағы шававарта Хуждар қуагна батсыгана. хуждар қуагышты, бира хуждар қуагышты. Фала театр кей варжынс, машахи театран кей шнывон куттуй. Хёмагашка бахшын салсавандыр. Басын мажарда жағы бира анташсинатты, забахвант сарды мидагиш бира хорзетті. Фалазы ажрадих кан рта хорзинады. Басын хей мажарда жағы хусавай вант вазахшт. Адамы фарны хайджын амананиж. Яфтамай кушант, ражма савант. شجر فتورة كوت إدوارد كيجبني قوبوجنك أما شماخترو ده بافرشون شماخ كودرجون أكتور تيرون تياتر أفتا فندم شماختر وإنكارن تامو كرارجون كنيكات سشورت تشارشتات منا دوماهير مارينا تنسم جيشا قدشت سجيدر كدم كاشتنو دماهير منا دم كشنا مدا سجيدر منا كجون خرج في شارم خرج في شرب أما وده كودش كوت عدبون كود باسي مناس مماجشك كارشو قوي ما بنتون كارج ميني وجتي خشتي واقع Ну, актриседе хабар авту. ترجم Сарды маждан сценейта. أما من هير دكوي كنم أما فندس سامي نرتكب باكشم وريبيتيتي تكوت سدشتوما اشتيو دارترتا أنا نخشتي ما أدارتر كان زشتم كدجنا نيشود Асранта спектакль архайджитаны вартой грим. Мафашта таунут шазаматта. Нырмавал шизарай лаунс. Фалауира штагма. Анкалма кашинс ног спектакль там. Табахшауты балой номал Ирон Академион театр янок сезон байгун котта спектакль Ричард Артыккагамай. Асы премьерама бирафен калма каштышты код театр заута авто артистадыр. Пьеса равдишин машвалды штадон корт сатта уд марти. Фалая коронавирус ахошей фаштадырма аргавтой. Кадевадай артистан сцена мараса ункбантышт ватсам шака коттой бира адам. Театралон айвадал анувыт чиуа удон. وصوت ماجشكا دام خجة إدوارد فدون تنتزغتا قواما Асы самыдишак сцеником фалышт басата кананан бакуд дуа майбарс. Ричард Артыккаджи шыварым машванг агаждуни режиссер тайдар бира ташановш нахашынс. Тыңжын пьесауы, штыр ама арф медишима. Айвад иртащита куджаганс автомай Шекспир яхадаг асы васмыш тыңгуаршта. Чиудын қалымая архайджита иронау жзурзышты. Фаласа кокайте тот раз жзурын котта. Варгадарей фцаг хатыш коттой иронов жагыл. Артистима театр завта тар ногай фембалзышты. Радон хат спектакль фенен узан автышам ама аштышам сентябрым. Челдыты Зарина, Бетита Давид, Разбитнова Олеся, телекомпания Осетия Руштон. فيتات رمجت در فيديو رمجت ما يردارتنا نخاش أدارتر كنا مارينا كجاختون أفتم إيماني رارجوم كده كدرجون أكتريسة خرجف شارم تشج كتم بانتشتوس شورة شراجن. أنسونو ديوينا جرغزنان بتساق خات كشتون شكسبير трагедии уражма комедия куштон хиванчашк элбек таланы вартая хадак ама фцагай нем барштон сахужану ямид дуне штейшен дакай репетицима кутар бамбармне коттан режиссер валат гиви штей наем барштон сама наш мой котта я мой марагма я фд марагма уйдержану ди
وسقد مرسون جيرول كقاجتن ود وما سمي تلفزيون ما كنتش تدرم باروي ويتخيجهم ده أقاجت تخرج جن هفته جهانيش خرجن رول ومن ما وتا يوادي ما قشتود في بايد إيش غند زشكوم زين أدرافدش تاجا وما يوادي ما قشتود في بايد ندرفيش تاتم مش موجودة ما قد فايفتون ما دو ما قش كنرتكوي ما خنا سرد دراخش جاقونا خم خبر تكرسوم صدو ما جا إيش غند ما سبيكتاكل ما قش ك عادي ما يخيسن كفترش ود سفند قدم درس وزن سفندر باكن زن سما يخي فير وجن كنا راشتغش ودمنا أردبون البيجات على نكويش كوتام أما خورج وايت وي كوباكشي كام فيديو مقدرنا نوفل نمر بازرت إيمان خاش كوتام تليفونه يبون قاعن نباسير باسو نابون فلا يفينم ويتا أساس سبيكتاكل تخي سجغوي وي أخشجو دو خورج خي كديش جنانود Аллы артист мадарвайы сыдар баллицта фафандыя усыкана инна роль акажын ждар кайжагнай каума жардай хашын савардар фантта савардар баллицта фала рашт кужагон аргом кужагон уад Ричард артыккагам нику баллаттан кадмадуни хуждарма жындар рольтай юлнамаду уад фала уршагаук фажагнс от таких ролей не отказываются. Автомам каши сама рольта аж не вжарн фалама удон шахадек авжарнс. Умагашка абон уалата гивиен жагын бужник каймыл бауындыд мабарнымын Ричард шурат кайбакотта. Историон Ричардма Шекспир Ричард тынхисан канынс. Историон Ричард ахама виркау науд Шекспира и кудавдише. Иннамайта Ричард хуматаджи тахчин личность нау ямид дуни яр яуды конд яшаржонд сардма ясаштынгаш тынг хисан канынс инна персонажтай. Хисанта канынс умай у бира варшинг манор шага кутважагынс многолик хусаун кад наратта конды маунд адуни макад шакатай фажинд оттаран ратта штыр шаржонд аваджауа артист курдят уйтынг сымри шагу amma я курдята я хадаг ахшишгун зинадиши маммагашка аркуван фан аппат театр коллективан олдайдарта спектакль мафарш мачи удудонан аж шеппатайдар штырбужныкдан олдай бужнык жагын наваржон театр заутан махан анашмахай сараннай манал охоржахай ожарда машивут сапарам amma майрам боны спектакль хусауфарсы фембалзыштам кабышы загун шаламтта. ود بايقشتا ملبيقات علامة تصور سشتنغاشيوي تخيمة كدغنانيش ميخايل на телевизор ما كتشتن دريجة غمد درا قاجت أخشى أقول ما مجشك ويدرافتو أما كدغنانيش ودماني درجة دا أنكارن تنرارقوم كدوان تاكو درقو نكتورا نافتا كود دشندنو دي رولش كان رول من كراتوي واد فتساكس باكوتون ويان خاش كوتون جيفيما ما مجيفي رباطي ما نافتا كنا من قوة لجمار ما مني أفترايت تاز دمبارن كان ميم خوشم ما فتساك جان لجمار سو ما رايتون در انترفيو تام كاشن لجمار آدم بيرا لجمار آدم يشجعكور فلا يمول درشته سدرشلر سدي سماش شيشت أخم ماشم كوكاشاي واد كماي در سشتنگاش كماي در كود سوا وماغاش كي فشتا كود دار كود كاش تنگ اندر آدمش تودون راجاگي افتشم لمبنا كوبا كاشاي واد ما منزورن سلغمار ما شابرگاي باتيش ما سراواد ويراواد يرن آدم اجازشت سو كدو فلا تنجن كشتودي جن در عادي مقدن ميداگي ما ماغاشكا ميخايل مود ويلق ماردر نيشرت والت جيفي
Маха. Ирна актер тештам. Сынжаган суяра. ومين يوجدهم كشن سوت سجن من فتساجدر من هيركو في فجارن سادم ير من سافر در شورت أقارزن شارزني مين يوجدهم ساردم فتساجدر يدر ما يوسدر فندجاغن واتساگن كود كشتر فلتر актер تاي. ماماگشكا كشتر فلتر راجنس كلاسيكيل. ما شكسبير و ما ورشاك تاري بيرا فشتاي ما كلاسيكا چي وم ماخ تنگراجام میدگین نه تنگ خوش کنه ماماگشکا فتساگدر بوجن گیوین کاینا رایشتا ماماگشکا شتر کشتو تنگجن کشتو ماز راجع گیا وج فکشتو منا مخیراتون کشتن ایران نیسم نیکو مخیاشایتون نما فندجا گابون کشن فلا تنگجن کشتو شکسپیر فلا كاشتر فلتر تنگراجا ماماگشكي أخم كشتل راجام ميخايل ماما فندبا فرشنود آدم فلدر نرتاكا كودشت كميديما كماخودم كولفاسينكنم أخم سبيكتاكل تمسانس كغاغان ود كوجغو تويتا نرتاكا أخم فيك بايدو ماماگشكا آدم يرني أخم آورتشت ماما واتساگن يخم пьесатам кашуй вачана фандиш ахудун театр ва фала адам бир адам еран мамагашка ражаке на бакастышты Ричард Чинг фала курбасой мемку бакашуй мамагашка саутнам манам кашут юнхаше манама театр уйтхан шмахан кушам ндарникаман راشتيش ميخايل سجيدر تياتر كوش آدمن أنا نخاش نسمدي شاق نخاش مختار ترى نخاش كنشتا من الصبر ريكلامة يفشتا كتجنا نيشود وجردل ما ونرلون كنزشتم أبون ما خلنا استوديشت يرون تياتر أرتيستا يوخات ما ودنا نخاش أدار تركنا ريكلامة يفشتا كتجنا نيش ود نرتكت أما منا البيجات على نترشيرك شورت هقاجدي ما ويتخي فتزاك فاشت مم آخمي البيجات على نتخي مم فجندما كتجنا نيش ود مارينا ده وتر يما أرخيتاي سنة دنيش ما تنجو خشتاجو دشتود كرزيما أما وتر كوديجون أفتمي البيجات على نودون داخل جنك درنا أو داخل جنك كيجغني قو بيرجون زينة تدباجت تايش تخدق أما جغما مني بيريل قد كوتون آخر جنك يما يوسيني كودو فيش فنسي ولدر سعودي كودو دي سارد ميدق أما أنا ننسون دي وأنا ما ألان خوش فكان يخدق نما مديوي من ويماخر جنك أشتا ياخر زاو ما تركشت ميدق وينبامبرشتون كرزي خورجم برشتات نهر من السين فتساقما театр манауи алан рбакота я спектакль куварта хиванчеш кот фештат комагаш вот шейрагроль ратта мана наштауттан спарам курса ма вот марбакота театр малан Ома уйдер мама фандабажон театралун факультет самагаш каравжа штеуттер нажон мажарда кутара ивада курта وما كتسارد أخم تشجد وما دخيمة في تنج شابر تشجني وتردن جنة ودير من التياترالون فاكولتيت مراس ودين كارن ترارجوم كسنة ويبر سادم سمودي شابر نجون كتر مجرد بردم جاختا سارد تشدرال خجوم ويا وافر مجشكا فلا دجردا قرتنا أيوة وده بوجنج كأنكارن تدر من كرارجوم كوتاوي تخي أما وتر من فندن ارتك رافديشن يوخات ما ريبيتيتي تكوزدش توي سج دز كودار خايت تاوي فينا ما يوتر سبيكتاكل ما باكش مش كنت ساجمة نمر يقولتي شخملك شخميش إيش شخملك أما تبيرة ورشة واتشيو جخ هو أنت كنت يخطو يافتا شتنو ما يو فلا يواك قد تختار كامي يسور
والله مارينا دي شاجة سنة الرافض شوي أما من هير ويتخي ميشا ميخيم كل جغزنا هير ويتخيتا وصل السنة فيتا تخيدا ستاد بايفتات أما جغمان يتكا ويدا رافدي سشتا مارينا والفيتا من رتاما ندو تخيدر دا شورت كيل كشتاي ود من أردبون كجاختي ما دامل بيرا قد كوتون كجاختي كيشارون سافر أدي ما قامر أرجوم كوتيش سافر أدي ما لغمار هو باكش ما لغمار سافر فيوي فين ما رابدي قوي ما كان تابوك أنا نخرجخ والله أرز ما أركس كوتا كلاتا أسوق كوتا كوند مونتي دان قولمش قولت نرتكنا مخودك كش فلا سبيكتاكل رشتك تاودت دخيل قد كنتون يا افتمي دخيل ما وسنك أرنت كدراي قردش تسن ما ماغشكا فلدر أفضل ما غيرتم بالكوتون وسوبرز راجع أفضل ما غي ما شكوبان ماي وسافضل ما ساشا مارتوي ويواتسغان يورتشادل ما غامارتوي يولدريوما ما شتو تنگ вжарадам уманама гцэлта кодышты командар ерэн ясашты раж емадме фдамартуй ма уманш яхам командар ерэн шибалуныш курта машина ма шашкарта бираз дарта шылсава ма штым саштынгаштарын дару саунсын дар хужан ша пахот кадаран дару شاريو كود خشنس آدم مشابر ما وماقش كيرن يا خم كشترا وجرشت ما خدك درينا بامبرشن كدرا ديسي ما إدوارد تاكل جغزنا ميخائيل يا شورة تيما Человек из 90-х. Жестокий. Сарды важданлы по хорш каштеру. Фала актеры кашметахам. Осенний тварно. Он тот тварудус. Маха. Нормально. Дай дежахте. ودما دار ترمان جغم فند ودما خاصدشتم نواسخش تكي جغني قواسدشتم педагогон институт ما وم شارشتوي أخم تشل أرفارشت أبروز شق كي خونا مي مايا باكشم سافر ودشتي سيتخيودي Daumagash kamana асы ыртанал гоймагай да бон сауда кухмарайшын Ричард ролы хырждар чишви Давид. Тыңны коды котта. Мамагаска Мана. Камера май равдиш. Пожалуйста. Мамагашка мана асы на гойма. Камера мамай равдиш. Манахай. Камера мамай равдиш. Мамагашка меня из Бахфидаузен. Манахай. Камера мамай равдиш да хочет. Камера май. Да, вот Манахай. Вот он. Мамагашка хождар Шфидаузен и нас налгоймаг. فيتا ما يودنا سمدي شاغر فاش تدي اما شافلدر كي جغني قول بيغات على نرافجر شتوينا اني تشتجن غوند اكتورتو كينو نفتشي قاجه تياتر در اما نرتكتا ريتشارد رتكغم تشي قاجه دون كوي كان فولوتر شماخ ماغشكا سافرش راشت رافجر شتوي قول بيغات على نوتر چيدر تز ندرسل درش سشتر ورتوي Алан штыркышт бакутта. Моем кукашай ахам актюрма я образ куда ража куда я мая вот собира хорканыш. Кудам сау шабыргай, кам як ухаив, кам с мем ламбынак факашай вот бирадын ратса не мидагай. Ма тынг мидагайдан тынг хошкан ой. Я хам адамда фаршма кут кушын суат смака ундар.
Эдуард Дахоржахай, докуд театр хиштер кар мине вертаю дома, мама фанду оттер докуд хиштер афта да бафершон, албегат алан асагайдер у самади шаг актер ште кайжагне кау тун курдячен. Уймам магашка. Бират ашражу за что мимо. Ол дажардык кана пындырна кау. Алан кандри чердіне. Фала алансы рота каждыч мас образташ кутта. Шом алырандырды шехи бинаты. Адайма театрма чирбасов актеры, уй кушка кунакана сцены, кушка жардягай. Мы авто пожалуйста абундам давай сыграем в полноги. Я усына хажи вообще дерним барын. Евгар сцена расты. Вот кома раттай дабон сувы юлдер. Алана махтаригат куттам. Ахым каштыштам фашкулисатай. Майн куттам таригат. Код фаражи, ма код ба фаражзаниш. Ма табу савмадар куштам мана фарынчинат. Это ой штыр нагрузка. Ама алана не сарам бомбировать. Яр Квакаша театр актер там. Вот фцагай крайттой, я койкан крайттой, фцаг. Вот зинарт там, чья каза еще нарт там. Я уже шевжардич, мана Ричард кого что вот Карази Рафарш по гримеру к этому чья кома кажа, кто может его сыграть? Может я дал кфет там распределение, алан вот. А почему бы нет? Может, сразу ничего не надо квитать. Мерей, Москвы театр-то, карантин куда удает. Вот казар театр, Миша, Тамагаровый каждый. И у Бога он премьеров дай, домдер, мамдер. Ама, я не еун Тамагарова же роли. Он высокий, красавец. Ричард Тарахамудич, он обаятельный, ну, я даю разера хаштался в Жарзинат. Фала алана не сарам бомбирот бужнак ардабон хашкут там актуалун винауит хай. Налчи де регионы что я ажем башкадар никамайкан. Код барнс код саунс хисава де банатма валдар банатма. Масата бав жаранканс. Салхтурта барынша конкуренттен аз. Выдаряхам. Это абоны сардуй. Сегодняшняя жизнь. Актуал он уса спектакль. Вот классика. Ома пацах его канен, мама шражу за что двадцаган. Самый усбанат басах шай, самый пацах его канен. Это хаядей маг сафанды дарбакан. Манак фажан через трупы шагнет. То же самое. Адам шартах издан. Такая автонов. А что вот ракар воинс? Что если вот ракар воинс? Мана фургал тетте вот. Пожалуйста, губернатор. И уфашта ракар воинс ша пандине такой жагный. Фандмама жаган мана самади шаг фалгонсыл куштату донандерс фалыштарыштыр сома костюмта феттамса тынг самади шаг куджон автомейсыл гцухарста сыркай жагны каунасыди куд спектакль автонер костюм тулдарос декорации тадыр костюм тадаро мама уйта хайдаран хашкота мах уса костюмта чи шкота усы шулгой магием кай жагны кау бакашамаем Карина Автандилова жагавитанцы жагзан. Хочется сразу несколько слов сказать. Фандыма фыцач даржагын спектакль сценикон фалышты сакуды вардиш уйтахай. Курайды там кушын уад режиссер Уалты Гиви, ма декорации тынывгана Уалты Ларисей Марсадыштам ахамунафама, самай дара шахужуа тар. Уизыртает спектакль эмоционалун ахаштыл. Ама яхуш ахам таркай у умагашка волдай кудягудиш кайтарты уладараша форма ама контар. Шпайда котам неопренной шелгой мактышуратты, жагам леди Анна, Елизавета, Маргарита, ама герцогиня Йоркская бакашты. Шаракайта бахут там налгой макты дараш, шпайда котам Шекспир дуджи кайдар той усы дараши савардар хайтейдар.
Амткайрайшкай дарыш стиль хау неофашизма. Уйхумата джинау уманама шейракай тароттер тиранжага камай фажаганс ахаму. Фета мы от Карина Втанзилова дернен с жахтави, оттер фетат у меня курасы да что мы кожахту нертак шмах фен да что савар костюм там басат так вот деви саварен каран там дио тайрмана майна куфетай расчог гейдам халак баку то может да так фастовска Манан дарма да вот посидишь ты алкомандр я костюм идешь мамагаш кайрен тынграшуд бацаганиша мана мажардама тынг фасиди Карине кошт динджер кошт бакута что и шахуяк чи уйди уйдар ирен куда жагон средневековье ма фашизм хацаудышта мадам под жаман такой канамр машнахи жамана на фладам под усыпьесадам под жаманту Штырку, что Уильям Шекспир, ахам пьеса шеварнума, Ирон театр сцены, Эдуард Куджерш, Ирон театр авто южерден саман Уильям Шекспир швалдыштадма. У меня ваш кулис это батштама команда жахтым. Жанр истории раках вот Шекспир Ирону дивятсыган. Самогышка. Самогышка. Життая? Махма хаштаг. Хер урышан жиндар кажан кажан Шекспир. Уман махма с митуней. Ама шекспировские эмоции надо выдавать. Ахам митуне урыш актер там не. Это шахададар зурынс. Они сами признаются. Мана Дагестан душтам дараж вот жахту шахадак шмах кут кажу тафта ничи кажу. У Махермана сажахтай магашка усыбон ма примера куди от гивима арсадия ахурганагна чефет режиссер жингон режиссеру уйдер эфет там уйдер автожахта ирон адам дам оттер кудбам барнома мана кудвей спектакль такувейн сот қар қалабай самайдер умайдамна фаладаму маша менталитет урабарагвай ш сымдишаг қашты ума кудқажын сценил шахи куддарын суи маяды магбам бар анк арантадер умазагал қартанавайынс Мотограс жахта урышаг актриса кунаққаркана води қарбан ардгесау. Ирон шонгума кунаққаркана води қар хардгесау. Хардгесау махайма байувай мода адам мақаргакана. Умагашкана? Умагашка. Штай бира спектакль шварта Ирон театр Шекспира майулдар душты шабанаты. Ер alle актёрдер манам халыгдар кенс. Я хашыл банмайд аназыр дейдер яхам проекты квайдод. Ерыш куда удайнум ма кветтайн манам моя дафта ма хабар ма репетиторлар фасаун мазыш куда удайн на вот халакуттайн асадам. Ма махши жат божу саунудан. Умадма хоржравади. Урдабон стратежив гадаму ма бира спектакль тавардер садыштана Шекспира пьеса там гашка Ирон театра ама оттер шмахма гашка усыббарнун хашулы варду диш самай мана Уильям Шекспир равдиш от классика куда хону тафтамай ама на тохшты что ты росу куттагл сама рыгата тая шахима кудбанк арзыштер мана фасаузан шажарда мана фасаузан бам барзышты не бам барзышты. Яр со спектакль я хабар автома. Хоматаг театр Макашагайна бамбарзани. Гаган не бамбарзани. Яр мана на шахрышта мах каутетта ишлашынс автобус тет женсын узаниш. Уманым я мах кох халтама тарын. Ама от савар театр заутамон қалма кашты, что тут хоматаг... Мона на хиед интеллигенции кайхон. Интеллигенции кайхон амду?
Ахам. Фале хуматаг зритель не райсан. Шерер бомжаганыш. Кавай кушава зритель. Райшо мejерма факушта колхозе бандерыш. Тайван дан билет ратты машди. Не райсаниш. وترزي أخي سنبير سمدي شاق خابرت من وجزينة تباجون زن كي جغني قوبنتو نافت جغني أنا ما جاي باجون زنيش فلا يا ميديش بني أبنا بامبار زن سا چی ودشت ماجز چی کای مارتا ماجز چی کای ساردیت أما بخاطر كمود سمي سبام برا وتخيت هسقو دخدقنا نيجخ سمير باسا وأخمتا قادي ماج فتسقم مي رجع غوما سمي رايشة چينك تريلوجي مي باكشة يود بامبار زن يزدرت ودما جغما فندوي أما بريميرا وديش كجونا ما أفتا من ارتكا كورونا نيج وي كوي أفتا تنج درتم كوي دا داردو زشتم فلوتر باتشت آدم كرزيما خشتقنا باتشتو ما درتصف بات كوتو كنت بامبرشتو نافتا مي ودر باقو قدرتايتو من مهير كيفند دومن نبانتشت وين دربون رباسا وزن فلوخي كوستا كوتات ودون كجون نافتا مي ما نقن أج ستكوتا تاسا سبيكتاكل ما أم تكيرايشكا أجوما مغشكا نو فون زمينا باقي درتا فون زمينا باقي درتا أما جغوت ما ويتو خيدر جنن نودي هير هو سرشتاق وخي ستكوتا تويبرس قلما بيرا فكاشتشتم جندر كنا ودي سبيكتاكل شفرتاشت جوننا دезинфекции гондер садышт ирон театр сабната удони улдер кудым балафта басар хайтат о Миша Михаил Сидоров мама гашка адам филдер кодай кой ود ما خلنا صندر وداي سماجشكا ما ها بيرزق في آدم ود يوم فولا فنس من تخفض التنس من أمكو سوي فلدري يرنا إمبار ناس كارنا بيست خنافت شد درتفش بعدين كنتوي فلا جنو أفتقاجن تياتر زاو تخفض تن ما خدونا نكوشم من ساش فلدر واس خشدر من نفتن فند سماي تختر فوايد ساو كم ده يقوشنا فلا آدم كنت سوي بافلادش آدم ما مجشك بافلادش تاسنيجي فلا سباكنم ندور أمرتنا وما ويدر أو فلاير وقد كان ويبرسن قلما كش يفشت ونخشت وما روحنا نفشت ما خزار سكشتو ده روحنا نفشت فوت ترجم تانجنو دي خزار بعدين كجاني قو أنا كوشك والدايدر айбады чи фдабон кануан тангжену хазар бадын мадам ишеме махара хам балдыштым божон тахтырма на коравазик куй кушим ережер ма бахтыр азрып аштам гашке кома шазам хазар бадун мотор кушин ракарик уттайны да жен тангжену نخشت در نفيروخش فلا نخشت نفيروخ وينس ну دوار تا репетиции قوة سمي فشتما يقعد جلش بعدا ماما قشكا ماخنا تلفزيون ما كاش تقدر اش سبلكو تاماس سبيكتاكل ماما كيجغني قو افتشم اما اشتشم قامر باسوي سنتيابر ادم التر ماما قشكا اخم يغاوب سجدر يخاو سبيكتاكل أخم بيريل فكشتات مز أو بيجات على صرخات روز أخم أكتريسة كما قادشتو من ما جيت جت إدوارد كيجغني قو خجات سوريندر ويدر زودي أما أخم آدم كم قادشت أخم سبيكتاكل ما أنا من جاي قام فينو تياتر زاو تدر أنا من جاي أما هير ميخايل من يردو ما فند يكوردات ما ميشتو ما يرمنا سماي آدم السبالش توينا مانجي وزني فلو تردس سجغم فنديتير أرجون فلترن رجعت نرتكز سجغي شير من السماي إيش سبالوي ير تنجنو بتسجان تياتران كاشتر فلتر تياتر مخونن ومانا ما شاخورشته تلفزيون ما كاشم كينو تام فلا ماما قشكا أفتى سبرزر دا يوسالدر قجادي كجخش أربع صوت وجردا ما فسوزان شماخان كوشم تنك فسوزان وجردا ما تنك أنا مجي أربع صوت نام ويو شماخان بوجنا قشتر بوجنا ميخايل
Бужны габоном кайрбас даштут уйтахай қагаган нараштаг бандондар уйтахай. Ама штыр бужды кайрбас даштут уйтахай ухатма унарфа канын ахам самадишак спектакль адам рахма кайрахаштат уйтахай. Моам фидан хуждарма куцаватам классикон. Равда что нам армачта фолдар спектакль такой вдишамый. Бужнаг на телевизор макачта або махима кайвдыш тут уи кутветат автомай або махнахашко там самадишаг спектакль хай Ричард Артыкаг мама барга вташам ашташам сентябрь ко шака каника тудна Вода. Бужнаг на ног фем богма.